Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod ka dagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbatkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga oras yu amin papagayam ken kadrama. Ti surat ngintay ikan biyagita ket naggapo ken ipagayam Alwina iti Cagayan. Ngamsak bangin ti basaan ti surat ni Alwina, intay man pay ipatayab dagiti kablaw tayo iti tangatang. Pa-shout out Mang Bianong dagiti gagayim ko ang mahilig iti drama yaw, isud Cheryl Oriente ken Jenny Vizcara nga dayjay Hong Kong, ken Edlin Alberto nga dayjay Riyadh, Saudi Arabia. Kastamot kadagiti kabats ko idi 2000 to ijay SVHS Santo La Union. Ti kablaw ket nagtaod ken ipagaya Marlon Sabado. Shout out ken ni Rogie May Lopez dita Pampanga. Makablaawan ti pamilya Mariano ken dagiti amin na karubak ditoy Sitio Culasisi, San Luis, Antipolo City, Rizal from Chuyen. Naragsa ka pa nagdingeg ti pamilya Rosales dita Barangay 15 San Nicolas, Ilocos Norte from Rolly Rosales City, Melbourne, Australia. Shout out dita din na Pigay Isabela from Mark Windel Bauzon. Makablaawan agitoy padak nga adik iti drama. Dasahig Valdez ken Yam Ocampo ditoy Hong Kong. Saka ken ni Bakat Marifel Apilado dita Aritaw from June Alexandrite. Bueno, kastoy nga rudan ti surat ni Alwina. Ken ka Mang Bianong, ilingod naklakuman itinagan nga Alwina. Nakapagsurat akmet takayat kumante pabagbagaan ken ka, kalpasan ngayon nakisalaysay to'y pakarikutak. May sak nga ina Mang Bianong. Nasaya at akmet akatugangan iti kunak, ngem parikot ko atalaga ti manugang ko. Tapno nalawag ti amin, kastoy man nga irugek ti salaysay kao. Asidagaya man ti flight mo, anak ko. Wan nang, nagbit nga rodyal daw. Idagap apply pa lang agabroad kahit kundi makapanaw adagos. Ngamita taon oray klangan ti flight ko, kasladyak mo dun kahit ti pumanaw. Diyak kahit nga adaywan dagiti aginak. Panunutom lataan para kadakwada tiya adayom, anak ko. Iso ka ba ulam dayta? Wan nang, kasta talaga ti isek-sek ko iti panunod ko. Nagrigat mo't nga minin ti biyag dito inawan trabaho. Naimbag ni Manong Dante ta napintas ti trabaho na. Di kantumot nga min nagadala na imbag. Day tala nagbalbalog ti nararamid mo idey. Iso aday ta, nasapa ka nangasawa. Ninanang met, ipalagip na pala tinapalabas. Ibagbagak laeng met anak ko. Iso asay saya atam ti trabahom iji abroad. Tapno makaurnong ka adagos. Kat saan ka nga agbayag ijay abroad, anak ko?
tumawag kang to adagos no makadanon ka na abroad, ah? Wen ka di kagdanag ta aramid amin nabilin mo, bakit? Ama no makabandag kan abroad, kat malipatam tumot ng tinagan ko. Awan ton tiyam amom ngagnagan iti Lorena. Anya, kasano may amalipatan ka kat sikat ti inatanak ta. Anyat amok ngay. Di ka kadiagdanag tawan ti pulimi ngagkabaw. Kan sa anak to ama amnesia, bakit? Iso di kan tumalipatan. Sure? Sure na sure, bakit? Da kayo lang iti anak ta ti linaon to'y utek kan pusok iti adayok. Nakatayab gaya min ni Jod, nanang? Wan anak ko, idi na minsan nga aldaw ti flight na. Adamat nga min seminar mi jay syudad iti na minsan nga aldaw. Iso asaan kami na nakapagkita sakbayan nag-flight. San abalay, tadamot cellphone. Kasaob tulatan ah. Kumusta ang mo, jakabsat mo? Una nang, mayat ta nakabrudan, tapno mapasaya at namat tibiyag da. Ay, wan nga road. Nakakaasi ti biyagda tawan trabaho na. Ngam ita, ininot mo't siguro ang mapasaya at na ti biyagda. Anak, kumusta kan dita abroad? Nasayat mat nanang, awan parikot ditoy. Maragsa ka nakamakangag iti dayta, anak ko. Da kayo ngay nanang, kumusta kayon? Ay, nasaya at mat, anak ko. Da Lorena kan ti anak mi ngay. Mapapanta ka di mo't lang dita? Wan, anak ko. Kanayon nga ipaspasyar ni Lorena ti anak yo dito ibalay. Iba't bati na pa, no daytay adda papanan na. Tanagagat nga aglako-lako iti kumpurmay. Kaya't nakakanong amin ang matulungan. Sigo din nakastana, nanang. Talaga na diskarte ni Lorena. Isong adalat talamutan mi iding, oreon trabaho. Dayta kumati kanayon apan unutam anak ko. Nagaasat ka iti asawam. Iso nga agsingsingput ka mo't akanayaw, hindi ta abroad. Nanang, ibatik man pa iti anak ko dito ibalayo. Ta i-deliver ko dagiti order kanyak at agilakok. Wan anak ko. Ayan nan nga, iti apo kok. Adda dita paraangan nanang, agay ay ayam. Maalang road, takitaak no madamdama. Mabiitak lang mo't iti papanak nanang. Agawid akadagos, apaman ama i-deliver ko dagiti order at agilako. Patrek, saan ka nga umadadayo ah? Dito'y kalaang paraangan, tapno saan ka asapsapulan. Wen lola, Orayan talaang ni mamim nga agsublay. mabayagan ka din ni mami, lola? Kung ana mo tamabit lang. Depende no makadeliver adago sa pok. Ne, adamot dito iti anak da Lorena ken Jud nanang. Ay, wan man, ame. Tawan ti magbantay kan kuana, iso nga inyag na payla ditoy. Pagbalinon na kayo mo na tagabo na. Ha? Ay sos, di yu itulok ananang. Naglaing mo tinday di amanugang nyo. Tapagaw awirin na kayo kit din. No siyak tida kayo, ay, jak itulok ananang. Nadlaw ko nga addaapal ni Ami a manugang ko, tunggal ipan ni Lorena a may sapay a manugang ko, ti apukok dito'y balay. Nagadot isasawan na kontra iti may sa amanugang ko. Saan nga rod apaatiw ni Ami? Kat iti may sangal daw? Ayan ni TJ, Dante. Napan na kay ayam. Nakiayaman na. Ket iti ayan dagiti pada na nga ubing a. Apay aya? Ipan kumot iji ayan ni nanang Apay nga ipan mo ijay. Ket awan matrabahok ita. Ken uray sika, adda ka laeng mat dito'y balay. Adda ta ang mga awir ken kuana. Day dyan la Lorena, di may mayat amang ipan iti anak na iji ayan ni nanang. Kunam ni Lorena ata adda ijay abroad ni Jod nga asawa na. Awan ti katulungan na ang mga awir iji anak da. Ay, madi Saan apatas?
No jay anak laang ni Lorena ti awirin ni nanang. Ami, Rumba nga patas ti trato na kadagiti apo ko na. Tagpapadamat nga apo ko na ida, Dante. TJ, umay ka. Mapantay jayan ni Lulam nga Alwina. Ape, mami. Basta mapantay jay. Diyak kayak, mami. Makayaya makadagiti gagayem ko ditoy. Ay saan kumanatang ti ulom? Mapantay jayan ni Lulam. Tapno isumot ti mga awirkan ka. Dakilak mo ten. Saan ako na mauawir? Anya adakal, ubing ka pa'y. Kasapulan pa'y ti mga awirkan ka. Dituyak latang aminin, ah. Saan kumanatang ti ulom TJ, ah? Ala, umay kan. Nay, ada kayo mo't amay. TJ. Wananang, ibatik man pa dito ti anak ko. Ha? Nay, kat no Domingo ita. Awan trabaho yung agasawa. Nay, apay nanang. Diyo kayat nga awiran ti anak ko? Ay, saan mo takas ta anak ko? Ngam naira na ngamin nga adda papanak ita, ta mga nakak iti kasar. Anya? Isungarod asaan nga inyag ni Lorena ti anak na dito ibalay, tamo na nga adda papanak. At dakit di pa paboran nyo, ah? No ti anak ko ti iyag ko dito balayo, adda pa panan nyo. Ngam no ni Lorena ti mangyig iti anak na, awan reklamo yo. Iso akay kayat yu je anak da ami ken jod. Nay, ay saan apod no dayta, amay? Apay nga rod ngay, adiyo awiran ti anak ko. Imbagak moten, adda papanak. Makaawat ka kumamot, amay. Nagmadi ti aramid ti inam, Dante. ha? San na akay kaya ti anak ta? Dakkel siguro ti itangtang dandadyod ken Lorena ken kuana. Taadda ija abroad ni Jod. Iso akay kayat namot ti anak da. Anya ka din day tangay bagbagam, ami. Agpay sumat. Kay kayat na jamay sa manugang na. Ken jamay sapay nga apu ko na. Tadakkel siguro ti ipapaputput da ken kuana a kwarta. Saan akas kadata? Tabas-basit mo't kami ti sweldom dito'y Pilipinas. Madinti bagbagam, ami, ha? Ken saan akas ta ni nanang? Awan ti kay kayat na. Amin nga apo ko na, ket kay kayat na. Jay nga rod anak da Lorena ken Jod ti kay kayat na. Nakadkadlaw, Dante. Mala, tapno awan ti makun ko na di asawa, Dante. Iyag yu dito ibalay di TJ, no da trabaho yaw. Tasya kun ti mga awir kun kuana. Pasensya kayo lako man di manugang yo, nanang. Jack mo't amaw, noon niya launay ti pagkaskas dayan ti asawam. Naapal launay. Nanang, Saan ang makaawat? Adda ijay adayo ti asawa ni Lorena. Natural, akasapulan na ti kadwana. Tanagagat mo tamang tultulong iji asawa na. Saan akas kad akayaw nga awan mo ti araramidan di asawam, tagtagtagibalay lang. Adda panawon na mangkita iji anak yaw. dayta ti bagbagak ken kuana, nanang. Ngem kayat na talaga nga iyeg dito'y balayaw ti anak may. Baybay am nga rudon. Jakla kayat ti makirikrik yar iti manugang ko. TJ, saan ka nga umadadayo apo, kwan? Tapno saan ka asapsapulan? Awan peti kay ayam ko ditoy, lola. Agawid aklangin, tada kay ayam ko iji karuba mi. Awan ka duam ije balayo. Adamat ni mami ijay. Ha? Nay, kunak man no adda papanan na. Iso nga indagas na ka dito'y balay. Awan mo ti papanan na lola. Kunan na lang itnak ti balayo, tagdalo si balay. Ha? Agawid aklangin, lola. Ay na, saanan? Agtalinaad ka pa'y laang dito'y balay. Urayam laang nga, timang sukon kan ka. Awan nga ruti kay ayam ko dito'y, lola. Iso nga agawid ako. Nanang, ada ka di aramidin nyo? Awan mo't anak ko. Apay aya. Idagas ko lang kumabit ni Patrick, nanang. Mapanak lang iji ili. Agsubli ak mo't laadagos.
May sa oras la siguro. Irwar ko lang dyan pawit ni Jude nga allowance yo, kan allowance may. Ay, kasta aya. Ay na, inraman nakpay pawitan. Wen ananang, isupay nga allowance yo mat. Pinampaminsan na nga impawit kanya. Paisupay ti charge na, no dwa tayo apagpawitan na. Ay, agyaman nakarod no kasta, anak ko. Dituyak pa'y, Lola. Wala, basta di kag papaanawa, ah. Tapno jak mo't mabannog unay amang bambantay ken ka, apok. Un, Lola, behave. Nasaya at no kasta. Sige nga rod nanang, mapanak pa'y. Darasag ti mapan iji iling. Apay ngaya nagawid kamot ton TJ. Yak kaya ti Jayan ni Lola Alwina. Anya? Awan kaya ayam ko ijay, mami. Siguro pinapanaw na kanilulaman niya. Di nakakayat nga awiran, iso adi mo kahit ijay ako nam. Sana kasta, mami. Nagalason nga ramid ti katugangan, taday daddaduman na. Mami, Pay man ta kasaritak ni nanang. mapan kay Jayan ni Lola. Wan, kasaritak man itinalapat jay lulam, nga adda favoritism na. Iso matlagaya mapinagawid yu adagot ti anak ko. Taadda dito ti paborito yung apu ko yaw. Na, anyat sasawa mon ame. Naglawag. Adda dito ni Patrick. Iso a pinapanaw yu di anak ko. Saan ko apinapanaw ni TJ? Iso tinagpilit apimanaw, tadi na kayat dito'y balay. Tawan ka ay ayam na apada na nga ubeng. Tawan pa ibet itay ni Patrick. Talagakit di kay kayat yun ni Patrick nga apu ko yu ah. Ken uray ni Lorena. Iso ti kay kayat yu amanugang yaw. Taadda ipapaputput na kada kayo, nga aggap-gapo ija abroad. Dakkel a kwarta siguro. Nagalasan ti panagsasa amanugang. Oh, saan kit din? Labid ka manugang. Awan babain mo anay kamkamang tapagsasawan nakit din. Saan ang asawa ni Dante nga anak ko? Tapno mangikamang itimang bastos la ang kanyak nga inana. Awan babain mo. Ah, Apay, naganak kayo ay tapno pagbalin ng dakla ang ayaya ti anak yaw. Siyak, tinangisikog ken nangipas nga iji asawam. Kalpasan na, itatanaga kayaw, kaya't mo pa'y lang nga ipaako kanyak ti responsibilidad yaw iti anak yaw. Nagpipigsa kayaw adadakkel ni TJ. Iso ada kayo nga road ti mga awer iti anak yaw. Bastos ka manugang, puskol rupa manay kamkamang. agasem ta pinagsasawanak ni nanang mo, gapo kada Lorena ken Patrick. Ha? Kay kayat na ngamin day ja Lorena. Iso a pinagsasawanak mat. Nagsagit Dante. Amok din na ng ami. Saan ang makasauday jay iti makapasakit no saan anapunuan? Kaya't mo asawan ulbuda? Ada siguro tinaramid mo Iso ang nakasao iti kontrakan ka. Nagalason Dante. Apay ngay akasla siyak ti ayan tibidtot. Gapotag dadatamet ami. Sika at talaga ti ayan tibidot. Nanang, siya kung ti agkid daw iti dispensa, iti naramid ni ami kada kayo. Mala, bayamon, lipata mon dayjay. Barang no agnakaman, kat saanan nga agimon kani abirat na. Nanang, Naimon nga men di asawam, kayat na isula ang timapagpaboran. Nasakay tinakam na, no adda pabor nga ipaay ko kada Lorena kan Patrick. Saan na bakaw awat ni Amay? Naimbag kang kwa na tadda ka itisidong da nga agina. Angam jay ipag mo ngay, aday jay adayo ni Jod nga ading mau. uy nanang, maawatak day ta. Bagbagaam di asawam, Dante. Ibagam abaliwan na ti mading aramid na, no kayat na tinasayaan. Adda basbastos at talaga ni Ami ang manugang ko mangbianaw.
En kimaron ti mading aramid na, idi nakaipatakderen da Lorena iti balayda. Madlaw nga apalan na ti maysa amanugang ko. Jaklat ta nagsasao mang biyanong, tawan mutla ti serbina at tutupan, ti kaskenkwana, taawan ti dengdenggen na. Aging gaan nakaalan iti pwesto ni Lorena ijay ili, ket naglaklakaw iti agduduma. Iso akanayo na ni Patrick nga apukok iti balaykaw. Lola, agay ayam ta. Nay, anya kay tay ayaman ta, apok. Online games, Lola. Isuro ka. Nagay ayam ta doa. Ay nasaan, apok. Nagadaw tinaskan nga aramidag. Naitakit din agay ayam di ti aramidag. Yung kumanmot ni balayon ni TJ. Ha? Awan Ibatim ti apo ko, tagay ayam da ka ni Patrick. Yehey! Ada ni Patrick akay ayam ko. Wen, agay ayam ta, TJ. Sige nga Rod, agay ayam kayo pa'y. Nagsaor ka mat, Patrick. Saan tupay? Sika talaga tinaabak itay ayam ta. Manjakon. Ni, apay ngay. Manjak nga roden kag sasaor ka mat. Kasanong agsaurak? Kat online game mo tay ay ayaman ta. Sige nga Rod, intagay ayam itirwar. Iti supay lang ti tablet ko dito eh. Sige, agkin na matarumar. Ay! Ala, pingay nga inkogdar mo ti tablet ko. Diyak ng gagara. Hindi sumot nga hindi tapag na ako, ma. Nanya ka mo tan. Awanan, nadadalang ti screen tablet ko. Sorry, TJ. Awanan ti ayayam ko. Apay ngay adiyo binambantayan dagiti ubing nanang. Nadadaan ti gadget ni TJ. Saan nga ingagaran ni Patrick tinapasama kami? Un, auntie. Diyak ng gagara na si Karot. Kat naipurwak ti tablet ni TJ. Lastog kakit di nga ubing Gaputado ti kwartayo kunamlan asino kamutan. Na, di mo pagsasawan ni Patrick Imbaga na lang arudan adi na ingagara. Oo, makita yo. Isakit yu pa'y laang daytang ubing? Ubing dayta. Kat ni TJ tinangibaga asaan nga ingagara ni Patrick. Di ka di makaawawat. Ti kunayo kit day, kay kayat yun ay tapat trek, kumdyanak ko. Auntie? Anya, ay saan apod no dayta? Mangrugi ka ba nun, ame? Pasok kataklangan ka ni mamig ti tablet ni TJ, auntie. Lastog ka nga ubing. Gaput adda pwesto jay inam ijay ilay, kad adday jay abroad ti amam, lastog kamutan. Kunamlan na ado ti kwartayo. Feeling back nang kayo pamilya. Sumardeng kan, ame. Nalabos kan. Di mo pagsasawan ti awan amo na nga ubeng. Sukatakon ti gadget ni TJ ang nadadaal, ami. Rumbag lang Agpada kayo mo't lang agi na alastog kan feeling back nang. Anya? O saan kit din? Feeling back nang kamot talaga. Makaumakan akasasao. Iso ang makaammo ka man langan iti sawam. Awan serbin at tutupan ti tao anang ibadek iti utek na. Na, anya ti kahit masawan? Imbadek ko ti utek ko? Sikatin ang ibagay ti dayta. Feeling back nang? Adumot lang dita ti bakbak nang yung da kayo. Iso asaan ka unay a feeling. Sige, ami. Ibagam amin ang akayat mo. Feeling back nang. Anya pa'y? Agraraman ka. Agraraman? Anya pa'y? Sip-sip ka iti katugangan ta. Iso akay kayat na ka. Kwarkwartaan yung amen. Katimot katugangan ta. Rupat kwarta. Sip-sip? Anya pa'y? Adda amin ang kan ka. Sige, ibagam amin ang akayat mo nga agkakadakas kontra kanyak. Thank you, ha? Tababaan iti kastangar aramidam. Kan ibat batom kanyak. Day tamot ti agbalin akarit ko anak karkaro pa'y nga igaed mi nga agasawa ti agtrabaho. Tapno pasayaatan mi ti biyag mi. Kat saan min abasol no agbugsot kan iti apal mo.
Jak amo no kasano karasak tinalabas nga apal ni ami amanugang ko, iti abirat na mangbianaw. Ken uray siya akatugangan na, ket apaan na pay, tadda kano pagpaburak amanugang ken apo ko. Mapabasol nak nga rod mangbianaw, no nalaglag antirik na iti manugang ko, nga muna timang raam kanyak akatugangan na, tauray sino may talaga nga umadayo tirik na, no kaskin ni amay ti ugalay ti manugang. Iwanwan na kumamang biyanong, no anya ti aramidak, tapno agbaliwan ni amay manugang ko. Ta nasaysayat mutlaang ti pamilya, nga agkakatunusan ken agkikinaawatan, ta saan mo't akasjay ni amay, idisan pa'y simaya at tibiyag da Jod ken Lorena manugang ko. To'y pagayam mo, Alwina. Pagayam Alwina, tapno saan nga umuneg ti sanyo pagkinaawatan dita manugang mo, masapula kasaritam tanak mo. Amuam ti eksakto amarikrignana, may papanit ti ugalyen ti asawa na. Agbalin ka nga honest ken kuana, may papanit ti kaririknam, ken sisasagana kamit amang respeto iti sawun na. No saan nga umanamong kan ka, awan ti maramidam. Kanayunan na, saan mo akayat sikat ti makagapo, iti mabalin susik da nga agasawa. Iso likli kamot tagdamag sikat ti kanunungan na, imbes ati asawa na. No yu presir na ti tulong na, nasaya at laeng no kasta. Padasam man gayiman, tapno ad-adda pa'y makapaginnam mo kayaw iti tunggal maysa. Amuam iti anak mo dagiti pag-aayat na. Ipaayam iti kanitom, apresarem. No saan latang agkorre, masapulan ti heart-to-heart panagsarita. No maipaayam iti naan-anay kanito, mabalin mo nga italo. Raumam ti tarigagay na. Pagnumuan nyo iti anak mo, no anya ti kasayaatan pamagbaga. Padasam nga ibinglay ti kaririknam kenkwana. Ibagam no anya talaga ti kaririknam. No saan latang agbaliw, saanen adayta ti pagpulkukam pagayam Alwina. Tasaan mo may papilit ti kayat mo iti may sa tao. Taadda kabukbukudan na dayta. Padasim laeng bagbagaan, bareng mailintag. Iso atap no maksayan ti dagansen mo, no saan latamang ikaskaso dayta manugang mo, aklo namlatan ti katatao na, imbes kanayon ti panagsubangyaw. Aklo nam ti saan ngagbaliw akababalin, wenno ugali ti maysa tao. Ngem no pa'y kasta, padasan tayo lang bagbagaan. No adda tinasken nga ilintag, ikaguman tayong aramidin dayta. Ket no mabawing tayo, bonus lang dayta. Ngem adda makaangus ka itinalukay, no adalem nga klunan ti kababalin na, ngem ti baliwam. No adda man ti mabaliwan, kan no sikati makaawat, sikanti agad jas dita bagem, gaputa makontrol mo pa'y. Ngem awan ti kontrol mo iti sabali a tao. Kan siyempre, dagita klase ti tao ket mabalin agbalew, babaan ti tulong ti Diyos. Ngem no gamdem baliwan ti maysa tao, agbalin laeng dayta dagensen mo. Agtungpal iti risiris, mangabak ti maysa, maabak ti maysa. Ket anya ti aramidon tinaabak, kaya-kayan na ka. Isu nga agbalin kalataan na sayaat, ken aklunem ti kinasyasino ti maysa a tao. Saan mo singaen tabagem iti nalabes a kinaimbag, kinadangkes, agbalin kalaeng katamtaman. Saan mo nga ekspektaren ti nalabes a kinaimbag?
Ecclesiastes Kapitulo 7, versikulo 20. Awan nalintag a tao ditoy daga, adi agbidot ken kanayon a naimbag ti aramid na. Sakbay pa anadakamat iti Roma, nagbasol amin at tao, ket agkurang da iti kinadayag ti Diyos, nasaon ni Solomon nga awan ti saan nga agbidot. Anya ti implikasyon na, no addaman ti agbidot kameng ti pamilya, pakawanen, bagbagaan, saan nga irides, ikuspil, kagura, ngamin awan mo't adalaga ti perpekto nalintag. Nalabas mo't no sapulon tayo itipada tayo a tao ti kinaperpekto. Uray asino pa'y dayta, no maminsan, malabsan tayo pagulidanan, dagiti naganak tayo, ipapantayo pa asandang agbidbidot, dagiti religious leaders tayo, dagiti mamaestro, mamaestra tayo. Saan tayo nga ipapaayan ida iti espasyo akas tao, daytaket kinaulpit. Ngamin ti tao, uray kasanupay kapintas ti performance na, agdamot dagiti gundaway saan aditalaeng ti agpang ti kinasirib na, agdamot dagiti gundaway nakapoy, iso rebeng na nga ipaayan tayo met iti panakataros, iti kakasta kasasaag. Kaya't nasawan nga aklunan tayo ti daduma tao iti kinaimperpekto da. Iso relax laeng alwina san ka unay seryoso iti biyag. Ta sana makasulbar iti parikot, tinalabas kinaseryoso. Alright, that's alright. Ala, kastamanen papagayam, aging gangay ti sumarunumanan ngayon tayo panagpapatang iti tangatang. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos nagnina kada kayo, amen. Bye-bye. Thank you so much, kadrama. Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!